El 10 de abril de 1912, el Titanic, conocido como el barco insumergible, partió de Southampton en su viaje inaugural hacia Nueva York. En la noche del 14 de abril, el Titanic chocó contra un iceberg en el Atlántico Norte. Lo que parecía imposible se volvió una realidad aterradora. En cuestión de horas, el insumergible se hundió, llevándose consigo la vida de más de 1.500 personas en una de las mayores tragedias marítimas de la historia. El hundimiento del Titanic se convirtió en un símbolo de la arrogancia humana y llevó a cambios significativos en las normas de seguridad marítima. El Titanic nos dejó una lección inolvidable. Nunca subestimemos el poder de la naturaleza. ¿Qué opinas sobre esta historia? Déjalo en los comentarios.